هي كل سبي ما هتش قلا سلام المغني إيش مرح ما إلا غن أورج إمرا جمع برح سبي درجلا مزلش البريداتش بده تركورة له تزرع أرغ تخبرتش مشلا ريسبوبليكا لزرع تخبرته داغ نوشالا ريسبوبليكالا وزيرلا ارحاليتشي لباكيبتيري روسيال ابارونالا مينيسترلا زاميستيتيل يوري باريسوف промышленно слава вочерла министрла заместитель Анатолий Гуляев тактически джурала ракета была ярах викуси акционер тал обществала генеральный директор Борис Обносов рассел оборонала министерство почалихла заказу начал эбурцуси департаментла начальник Андрей Вернигора махачкалал аэропорт лизив Москва лизива те ахласу не ваебтери Дагестан правительствовала председателя заместитель Анатолий Карибов вице-премьер Хасан Идрисов Дагдизель Викуси, акционер тал обществала, генеральный директор Рауль Ильясов, промышленность Уачарлова, инвестициевала министр Юсуп Умавов. Аэропорт Лизеват Ахли, Дагдизель завод Лизева Контерева Иляв, заводла вузырлик уатличил Таниш Виоптери, завод Лизерты Хадурси продукциала цеханево складуны Хердариптери. Илала Эрге, конференц заллизиб, заводла вузырлик маслутас хасварепси ухунивалала ветерхор. Сави нушала республика лизе эвак нелава, завод лизе бетер хурси савишанил итогу начала гаекули, Юрий Борисовли цавут ауан буреб, шинна одират дашуты гаморова чекадельзуты ярагли, урхула дырла флотлак алилизев, вельгиси мер бурцули сави, ва цазамана лизев, Россия лизер илдугунты яраг дурай нелак адары камли сари иле. Дагдетер завод ва илала конструктор тала бюрали илгуна яраг, هدي نلاقي أحبوك قصبة لرا معنى تشبسي مير إيش سبي إيش حلا فينانسونا لا إيكونوميكال إيقسي أجلزيب زوود ديزيرتي أجيق أيدا حر دارس وزوود لا يمكن تساون تساري البهس إبسي مراد لتشيل نوشا إيش هذا كبتيرا هانا راسيال أبارونا لا منسترستو لا إيراغ لتشيت ألاوني داقل ساري إبيك البيو بسيغونا بيالي إيش هتشبسي عانشي وارخليت أشبتس عاني بيركور إلدي مسؤولتي نشاني داغستا правительство لچيل وزاودلا директор لچيل پكري داربتيري نشغاي دي كولي كالونرا زاودلا وزيري خارجاناشيل سنسن أبوطسالي أحسيل زاكازوني قبول ديرني و كلازلنمغا إبلدوستي چبكايشي زاودلا استاشوتي زاكازوني إمتصادة قس إبسي قس لچيل Азелим урчим нашим хабцану кира эбил дуслизи бсунес хулчи кабихибси Дагдизель завод стратегия лашал Дагестан республикализи бяляра халаси сави ва ил Россия лизир дурай уты торпедала яра лашайчив харк атала лу элизивра сави. Урчим цали ипти дусмала бяхбих удлиз халаб завод лизив юэцнук ир азир ады музули оборонала заказуни тамандирутири. Азелим урчим дашим урчим цунук ира эвил дусти зирвиалли заводни заказуни кабулдирни таша эбсири ва илала цехани шил хазествала строительни ва яхт дурай иниличи шурдухунтири. Канни ван заводли кельдуста духнар торпедала даршли мугал джурала ва яхт дурай инили хаккизирти кель ва дадихунтири. Ил мурадличи завод лизир сагати двигательти дурай нила халумславира дурадер кептери. Ил азли мислухару эвил дус лизи вихонси, ауцали джурла двигательти дурай нила чепкатсива адатаман варевсири. Аммаки Украина лизив акумси имкси аги сабавли, гэхцали тарпеда дурай ниташа эбсири. Ишвархи лизир дурла улкналамасы начил, нушачир дурай утти дарстарес вахандан заводла узари че сагави обли сави. Чалавка лизив предприятий Аббуцес нушалыка савивики ахри лизив Юрий Борисов. Майлағану гэхрэлчі махашқала лизивси ахалмағдэшла юртлахалам Азербайджа республикала вархэліс хастарепті шадлі куне дитер хуртэрі. Илдуғунти шадлі куне азэллім урчимдашым урчимцану кира эвэл идусти чирад удрудур кутисари. Ва илді Азербайджа пачалік сагадан акахнелис бағышладарілі Дагестан Миллятла Политикала Министерствалі ва халмағдэшла юртла септахасивлі дитер хутисари. Валвуставутак анчиви савры Джаро Белоканская землячество викуси Азербайджа цалавахла вакелти, Азербайджа миллятла культурала ва драматический театрла вакелти, Каспи викуси Дагестан дел канала пачалекла ансамбльра. Валвуци вихули цалавикептала халавай окун, халмагдешла юртла директор Текрар Ахмадов, ва илини унра лечивси республикала варха Дагестазив ве халаб дурабуркули сави или бурев. Азербайджа зиват байрамличи халаси кагавакили сави. Илала дурабад валбустичива келелев, нушала республикала правительствала вакелтира.
ورستي قرى إش مرحلة بايرام أونرا لشيرتي ريسبوبليكا بلا وريجيون تلا بايرونتي داغيس تايزير درو دروك نلا بيح بيخود سبي إلي غام سي چالب قليزيب نشاني تاجيكيستا وارحرا درو بيركيس بيكري سبي داغيس تاميلات لپاليتيكال منيستر تاتيانا غماليلي بايرام لا ليبل رو تقان شبيب مبارك واريب وابوريب نشلا ريسبوبليكا لس إل بايرام ديبال معنى شبسي أنسلوق سبي سينكون أزربايجان أونرا لشبسي ريسبوبليكا تون أحي وارق ودلا شايت شبسي وارخ قارا سبحالي إلي إلى لدورة بدر أزربيجان مز داغستا باتشل يقلمز ديزي خالديرو تساري ريك إتسالبي كيبتغالر غيرو قولي تاتيانا غمالي خميس ورحي داغستا правительство ولا председатель заместитель محمد إسايبلي оперативное совещание дуреверк إلي إلي چيب ريسوبلي كاليزير خارجوا ريبسي خط لشلاليس مغا كايسني كامبيرن لحق زيبسي بلان بكري باريبسيري سويشاين لزروة تقاندش داريبتيري ريسبوبليكال انرجيتيكال اجنستوالا خط لشلال ابورخوتي كامپانيا ولا ركودي تلتانيوا منسيبالني صلابا قنال ابورغلا زميسي تلتانيرا محمد إسايبلي خلق پايدالي بروسي خط لشلاليس مغا بيدلوغن لشايچير قرشي ديركوتي مسلوطاچيلارا باريبسيري خانا ريسبوبليكال правительстволи خط لشلاليس مغا كايسني لمسالة خاصي حرو ديليو كاس سيلي سابي بايدا لاباريبسي خط لشلاليس واكابيل زاقنلا وإلبيت لوغنلا أكي أحبوك قسمهندان غاز بروم مجرقي أون غاز بيتيغورسك بيكوسي أبشيستوى لچيل وارخ بايدا لاباريبسي خط لشلالا غازلا چيبلا إخنلا شايچيبسي وارخسي بلان بيكري باري للاب إشمار حليزيب نشالا خلقلا بيكري أكوب لسابي غازليس واهبيد لوغيس آنسي أحن إبسي سينكون إل طبيعتلا دولة سبحالي أدم تاني إرغلاحن وانا ديشلي سوا خط لشلاليس وهيبيد لغيس أعني سبيئن اللي شلا ويكي محمد إسايب داغستان يسبلك الانرجيتيك الاجنستولا ركوادي تلا زميسي تل مهتي جيتي نبلي أدم تاني بايدالا باريبسي خط لشلاليس وغازليس وهيبيد لغني لأجي سيغن سبيل قانت لي وريبسيري هانا داغستان يسجيب خط لشلالا شايجيب سيجيبلا ويس نشر ملارد قروشلا غازلا بيالي غانو يرها ملارد قروشلا حساب برولي سبي أجوايت أسابي چيبلا زمانا لچي بيتحلوغالي چلام قليزيب ريسبوبليكا غازلي چيل أبورسيني لچيل وايلا شايجيب أسر واريس أسو بيرار إلالا دورابادرا پاچاليقلا أورغان تانيرا ميران ناچير إل دونتي دارختي پلانتالا چومال پونكت تماندرولي أحان ميران ناچير تي بيجيطل أرغانيزاتيا واني وا منسيپاليتيتو نزيرتي أورغان تانيرا واها كايستينا شايچيب سيحانشي وايادا تشواتور لساوي ساوي شانيالا يتوغوني كايولي محمد إسايبلي ريسبوبليكالا هارل رايون نيچ قارباريب سيري ميران ناچيب خطلشالا لسوا غازلس واها كايستينا مسؤول تازير دورو تخاستي شتاتوني أك أقوبسي إيش أشيب سيحانشي سنسن دورو بركولي الأخطر دي ورقائز مايلا غانو جهرالي چيب راسيالا پاچالي قلادو مالا ديبودات زاور اسكندرابلي دربينتلا رايونا مامت قلا پاسيلوك لزيب يارغالي چيل أدام تي قبل واريب تيلي إلي بارحي پاسيلوكو أدام تلا أول كالكتبلي چيرد عرزابي دا كيبتيري مسالا لاستشكا بيكوسي لاغيرلا ديريكتر إمام الدين إبراهيم أبلي تيلي دي واريب سيري دورحنلا أرادش قلاي برا قوسي لاغير أبخا قيس كومك برا قيس هانا شوطالي دوستاتي لاستشكا بيكوسي لاغير لزيب عليلو أوليشيسي سبخوزا مير موسالي چيبتي دورحناني أرادش قلاي برا قوسيري إشتو سيزي بيالي ريسوبليكالا بيجيت لزيراد لاغير خارجانا چل أبحبوت سيبا هاندان دورحني لاغير أغارلي كولولي سابيه مامت قلا پاسيلوك لزيبسي دوزلاك بيكوسي ميكرو رايونا أدامتي دوهاي بزورتري ريسوبليكا ويك أقودل إكونوميكالا شايتشيب حالباح بيركاقنلا پراغراما لزي إل ميكرو رايون غازلي چل أبورسني كابيرخا قسرا دوهاي بزورتاني بوريب كل أزلم أريك إبل إدوستي شيفت كل أزلم بيت نصر إبل إدوستي شيفي كايشي باسيولوك غازلتش الأبورس تلحانشي دهتي كيبتري إلي أما إلدي سي سبب لت أشايب تل بلكي لأحن نشالت ساقناش الغاز كبيخيس إمكان بيكول لأحن أسكندير أبلي سنتش دوها بزورتي ليب تلالر مرادل مديتر غاقس مهندن ريسبوبليكا لابريبتيستوالي دوها إزورلي إلدي مسؤول تهونشي ديكا قس چسيب وايغي الوارح لزيب
Дагыста парламентта спикер Хезришек Сайдавли Россияла президент Владимир Путинна жамиат кабыл берүүсү приемна лизип чымыл адамла масулти арзес чеси. Хезришек Сайдавли чи дохаризурси Казбек Кабыл районуна Каленин аулизирисе Гульнара Хамидовани теледеварибсири Сунеля Мурул Сайвели группала инвалидлист Каляса Асакес көмөк баракес. Россияла век окудила страхованияла фондла Дагыста отделениялы управляющий Асман Эфендиевли чил эхтилат бар эле эрги Гульнара Хамидовази майла ганышурали чир Сунеля Мурис каляска ведили виринили чиле бурев. İlk aydalı ilberhe Şeyh Saidavliçi Doha Vizurtik el adamlara çelik otili sartı Kaspi Sanatori Lizi Keyvili Grupala İnvalid Patimat Mahamadavani Putevka Kases Herirnila ve Mahaçkala Lizivatsi Ali Haji Malisavli Akhoşinski ile Uliçisi Kakala Yüz Ungehra Evil Liniyeliçi Svetofor Kavizi Kas İbti Tiladlumira Darta Akurteri. Ханны нушалова дурлолук назирати бакнеби. Иш бархи саули эс ингелези кадурхоти улукнала правительствовала бургала совета заседания бяхбекем ва иличи пекри вируси вексигу намас аласави экономикала кавизла лерлира калвазим эс ингела улукни дархала дахташакнеля узари ташватни. Заседания личи хердари саладихили сари сагадешин олк акнеля, транспорт личи урихи хабир акнеля, культурала ва дакл сархилтира маслоти. Заседание итогу на хасибле эс ингел улк начилси вархси вузрила планры кабыл барыли бирар. Илала дурабад заседание албыт анчивани Европала ва Азиял экономикала союзлизи кадрухути улк начил халканы ургарты варх бастуме кадир закныла. Дурула улк начил Дмитрий Медведевли дурадур кути хуниба албала планры хер барыли бирар. Россияла дурала кулукунала министрли ва Америкала патшалыкла секретарли ишвархе телефонни зибат гайвуки Украина лизипси ибси аги чеварвукести имкантала чепкат эхтилат варибсири. Сергей Лавровли ва Джон Керрини эхтилатла замана варибсири Украинала юга востокла шайчерти регионта чил Киевли вархваска бизакнали чеблицун умут вирхаку ил улка лизип ибси аги чеварвукест или. İlgunu ihtilat telefonu nizibat varib siri Amerikalı paçalıkla sekretarla siptah sevli. Çula Karhara Gardeşva Akurti Donetskla ve Luganskla oblastuna çil Kievli varksi ihtilat uzakalli imkan mikor varkdeş ve kavizala çebdeş kelra şalili orga deyakkes ili varib siri ihtilatla utakan çivani. Да Россияла президент Владимир Путини дуньяла өзлі хавра улкала посолтала сави нушыл улкалезев посолтеве немар беруте граматаве касев. Ил валбуц кремлык ал-ала Александровский залезе бетер хурсири ва иличев өзлі хавра улкала дипломатунани нушыл улкалезев чула вузере бяхбекес верни марварев. Россияла президентте чичула уакел Россия лизи уархнили хаклы зевси граматаве Саудовская Аравияла, Филиппинавала, Америкала, Шел Улкала, Европала, Урегал Улкала, Элдалалу Элизив, Австриала, Литвала ва Македониялара. Салави Кептала Халавай Улкули Владимир Путинни Илдази Вурибсири, Карктегар Мукадеш ва Милячидеш Тузакнили, Сагунти Бехамцуни Диракулил, Илдунти Киликуна Зивад Элу Мизурли, О Анна Уставла Тарк Эда Дузакалли, Нушил Улкализм Ханчеварис Ахил Имкан Викниличилара. О Анна Уставла Тарк Эда Дузакниличил Имкан Викулисави, Цархилти Улкнала Амрулизи Гудар Хевикес, Огубти Джалани Даршули Хунчидикакес. İldi tamamen hedri hali sabri ahannalis da kaldus mehalar insaniyat halatı qeyindeşuna çil ve hegosi. Vicky Vladimir Putin. Hoşa lehti zorluya ergeti kaburtaç. Hoşa ve ildi hadur darib Aminat Hajeyevani ve Sanya Çapiyevani. Rejissör Zaynab Uhabava.